ma dihita salutna dihamu amanami dot inanami andorang so tabuka partanyata di bogasan bornginon taparade marohata jala tapasonang marohata martangyang mahita di bagasan rohata B martangyang mahita. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 575 ayat sada puji ma debata nasokal. Puji ma hite guarni debata ama dot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dot guarni tondi porbadia na tumopa langit dot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehova yang go halak partigori mangoludo binaheni parsi hotna marhaposiaon alai anggo dihalak parjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Martangyang mahita. Hale Tuhan debata jala amanami saya urupi mahami asa unang mandele hami ujuro hapogosan tuhami jala asa unang magopo ubahen hami silehon-lehonmu nadenggani ujuro pasum-pasum tuhami ramoti hami asa unang marpos ni roha hami tu artani hasyanganon lehon dihami haporsiaon asa dohot hami parcembar di setiaonon ni akana porsia diho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Turpuk epistel di partanyata bornginon ima hatani debata natar surat di Tolu Musa 25 ayat sada 1 ayat 10 dungi rumah hatani Jehova tu si Musa di dolok Sinai songonon paboa ma tu halak Israel jala dohonon muma tu nasida ia dung masuk hamu tu tano silehonoku tuhamu ikon pataluonmu do tanoi marparadianan sabat di Jehova ikon onom taon lelengna soburonmu ladangmu jala onom taon lelengna pala
payasonmu ranting di hau anggurmu dohot papunguhon aka parbuena. Alai anggo di tahun papituhon ikon marparadianan sabat do tanoi. Ima sabat ni Jehovah dang jadi soburonmu di si ladangmu. Manang payasonmu ranting ni hau anggurmu. Alai anggo sagak na tubuh dung solpu gotilon dang jadi gotilonmu. Aka parbue ni hau anggurmu naso pinayasmui pedang jadi tapuonmu. Ala tahun paradianan sabat di tanoi doi. Yang gogo ni tanoi di tahun paradianan sabati ikon gabe si panganon di hamuna di hotahe dohot di naposom bawa dohot perempuan dohot di halak gajianmu dohot di donganmu sajabu nang di halak dagang na manginsua di lambungmi di pinahanmu dohot di binatang na di tanomu sandok gogo di tanoi tahe ikon gabe si panganon. Dungi bilangonmu ma diho pitu tahun paradianan sabat. Ima pitu hali pitu tahun asal leleng di na pitu tahun paradianan sabat gabe 40 sia tahun torokna. Ikon makuling ma bahenonmu suarani sarune titing di bulan si paha pitu di hari 10. Ikon di hari pardenganan tahe makuling bahenonmu na suarani sarune titing di sandok tano munai. Ikon parbadian muna do tahun palimaPuluhon jala titingot kon muna haluan di tanoi tu saluhut halak pangisina. Ikon gabe tahun parolop-olop pondoi di hamu jala ikon mulak hamu ganuk tu partaliana mulak uhud ganuk tu dongana hian. Tahun parolop-olop pondo tahe di hamu tahun palimaPuluhon ni dang jadi hamu manabur disi jala dang jadi hamu manggotil sagakna jala dang jadi tapuon muna parbuenit hau anggur naso pinayas i rantingna. Ai tahun parlopolopon doi ikon badia doi di hamu ikon panganon muna disi gogoni ladang na tubuh boti. Ya di tahun parlopoloponi ikon mulak tu ganup partalinan yan. Ido saatna martua mahalakna mananyon hatani debata jalana umpeopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 826 ayat sada gohi au Tuhan. Gohi au Tuhan marhite hatani. Gohi au Tuhan marhite hatani. Somon budona rumah doa Tuhan di sumurni. Gohi au Tuhan marhite hatani. Asili roha madihamu
dohot dami sen debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan ni Yesus Kristus barita nauli di partangiata di Boringon di mana tersurat di buku pangukapon bidu-bidu mamuka di ayat sada saat ro di ayat tolu di dok somonon. Dungsal kui wida ma opat suru-suruan jongjong dina opat desa ni tanoi akan nama niop na opat alogo di tanoi asa unang mangobus alogo di tano nang di laut nang tusada haupe dungi huida ma suru-suruan na asing hehe sin habisara di mata niari na maniop sahab di bata na mangulu. Jadi balgama suara nama jauhon dopak suru-suruan na opati aka nang majalo sahala mangagutano do laut nin nama unang ma agu hamu tano nang laut nang akahau paima usaha pihami akan aposo ni debatata di buhina sidabe ido saatna dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan ni Yesus Kristus buku pangkukaponon marisihon panatapan sen haporsiaon ni sasahalak na poso ni dibata na margoar si Yohanes panatapan nasida taringot tu akan na masasugut jala di suraton ibana ma nang ni idanai tu sada buku pangkukaponon dungi ditongos ma tuhuria na parjolo na hati-hai mengadopi paru kilon bolon na mengadopi gosa-gosa sian Kaisar Domitianus na menganggap diri na somonde bata na iko sesobaon dihalak na semanomba Kaisar Domitianus dipusa nasida digosa-gosa nasida jatuh marukil situtudo halak na porse di Yesus hati-hai di patorang do diterpuk tasadarion ima taringot tu parnidaan ni si Yohanes di tikitar buang ibana di sadapulo na magor Patmos di ida ibana do adong opat suru-suruan jongjong di na opat desa ni tanoi ima na di utara di timur manang purba dan sina manang selatan do pastina manang barat jala opat suru-suruani maniop na opat alogo ni tanui asa unang mangubus alogo di tano di laut nang di haupe ahado na masa molo semangulus be alogo di tano manang di laut manang di haupe tutu amang inang holan hamatin sabing nama si paimau dan tagabon boy malu abe jolmai holan hamatian nama namasa di salhut tanoon ala takas do di parnidan ni si Yohanesi taringot tu alogui ima na mangalehon hosa hamoluan tu natinopani Tuhani jadungi taida musi di ayat 2 di ida si Yohanes musi sada suru-suruan sian habisaran ni mata niari nama niop sahab ni debata nama mulu jadi balgama suarana majauhon dopak suru-suruan opati aka nang majalo sahala mangagotano laut daot hau didok unang maago hamu tano nang laut nang akahau inna suarai tutu marhite parnidan si Yohanesi nang dipatorang do tuhita ima songon dia do panarihono ni dibata na paluahot tanoon sian hamakuan di patu begehon tupukondo huaso ni dibata marhite suru-suruan na mangodihon na tinopanay
dang diloas manang dipasobu debata mago na tinopanay dilihat portibion alay dipalua doi siyan hagogoon ni naboy manegay naboy mangalengsehon dohot na mangago jala marhite buku pangukapanon amang inang molota padumudo di partikian nuaing di pabuwa do tuhita di bagasan tikyon ima na adung do debatan na mangulu jalan na toktong sumarihon mulu ni akka jol mani portibion ditiki mengadopi hangalutan ay ido nagabe apul-apul gogo tu akka halak na porsi hati-hai na mengadopi parukilon bulun dang dipaluas di batata noon nang pangisi na marhina mago alay di sarihon do marhite na di oray di bata alugoy molo sumangulus sada gubaran doon nanaing pinaboton si Johannes taringo tu parsorio ni akka si ihuton Kristus na parjoloi dihuri na parjoloi torop dosian akka ruas ni huri hati-hai na ginosa-gosa na dilelei na dipusa-pusa ala ni hasation na tu Kristus hira suadong be inganan na boy marhosa di nasida hati-hai songon paklan nasida nang dihaliangi akka parjahat na martahi manusa nasida nama dang adong inganan partabunian nasida tu dia pe nasida dang boy mengalaka holan hamatean nama na pinaimana diamu amang dotinang molo soro alogo di tanoon di laut manang dihau pe tu dia ma jol may pangaluan dada holan hamaten nama Jakarta alay turpuk kasadarion paingon to kita ditik kita dopi angka parukilon di tonga-tonga di ngoluta holan Tuhan Yesus nagabe pangaluan-luatan atau marhite turpuk kasadarion di paingon to kita asa tok kita satia manghiuton Tuhan ta Yesus manghiuton natahapor siya asa unang mubah porsyota nang peta adopi akabiar ni roh asa marhite terpukon pe di pabuwa si Johannes tu halak Kristen na parjolo hatei do tuhita nuaing laho mangalehon apul-apul na pahoton dohot margogoyhon haporsyota apul-apuli asa unang madele hita amang inang ditik kita adopi ragam hamaulon jatuh kukon pe pabuang tu hita asa toktong marlas ni roha hita ala dang dipasobu debata akan aporsei madamu dipangujunani atong molotung pe ta adopi parukilan di pagasan maluta rajumat tamai songondalan di bata lah manulukiti halak na porsehan asa tun takasma di bagasan muluta na toktong dohita satia tu di bata manang gay madaw hita siandalan di batai asa taida maon songon ujian di bata tu halak na porsehan dihamu amang dotinang na marwaso do tu debata lo mamisang mamudai mangurai tahinya keperjahat tung takas do waso di mata di bagasan perbuatan laho mangurai sakap ni hajahaton na naing mamusa akan aporsiai idu nakin didok ditepuk tadi itu lui nang maago hamu tano nang laut nang akahau hatai suarai laho pabotohon ima dung diida debata hasatiau ni akan aporsiai dang dipasokku debata nasida alai disarihon do ngulu
na sida asa unang laos mago alani porsuk ni namasa na diadopi halak Kristen na porsia di Jesus. Dia mua manginang hombar tutopik ta di bagasan mingguon ima jojo mangaradoti natinopan di bata. Taida ma nama cerikot si hangolunot na sa terpukon marhite topikon adong tulu amang inang na parjolo ima asa tok kita mamarengehon songon dia do panarihono ni di bata tu salut akan tinopana di zaman moengon nungalam torop biho halak naholan mengalului sinamok na macikudang gabe godang torop halak na menegai akan natinopan ni debata manegai akahau suan-suanan nasa sitong na boy doi paulihon parhosan jolma di portibion dapat ibana hangoluan manang sinamot alai mabain halak susah godang do halak na membakar hutan ujungna dianggo mati musi gemar sahid ma akaragam na asing hira ganuk tahun do masa somoni di tonga-tonga ni bangso tahun di tonga-tonga ni parmulot tahun atong asa taparangi hon ma songo dia do panari hono ni di bata to akatinopana kita pe ikon do taradoti akatinopani di bata napaduahon ima dipisang debata do jolma napatubu hasusaan tudungan jolma nangpe amang inang taida songo na dipasombo debata do satokin jolmai patupahon nahina lomohon ni rohana ale unang lupa hita amang inang danggabe jolmai nama bahin lomona sadiri tu natinokpan di debata dipisang debata do jolmai nasok marpa narihonon tu akadongan jolma ala di ido turpukta sadarion asa pos marohata naso dipasok debata do hita manaon akan nahacit alani hatakangon ni akka na masogo ni roha tu hita napatuluhon amang inang ima debata na manguludo debata dan dipasongo debata hita mangadopi akka parukloni alerap do ibana mahita lahu mamulus ragam ni akka hamaolon di tonga-tonga ni parmuluata asing do debatatta do debata silebani asing do debatatta do kaisa do bitian si na mga debata na gumobo dirina na maruaso dirina ale debata na tasombaon Yesus Kristus Tuhan tai ima debata na mangulu ibana atong mulu debata na mangulu do debata tai ikon postoro hata na manggomgomi muluta do ibana dang lomos behita jagang tahutan behita lahu mangadupi akan namasa di muluta atong amang inang songon panarihono ni dibata di akka natino panaima taparangehon salening mangulu hita di tanoon taradoti ma nasa ulaon na pauli-ulihon tanoon taida madi humaliangta nunga abi bagian behita laho manjamoton laho pauli-ulihon akka natino pani dibata manang pasidodo hita lo manegai portibion manegai tanoon gay marsay matanoon alay turpuktaon ipaingon matu hita asa pasidohon mahita laho mangaraduti haulion ni portibion ahama gunana dapat sinabot gudang hita mul marsay do portibion ahama gunana dapat sinamot gudang hita amang inang mula mohokdo portibion dang marguna mulu uli sudi natinopan ni dibatai jala tok-tok kita dohot pa uli-uli honi ulido parmuluatan
Hipas do mulutang jatoto kita madai dengan bahasa di mata. Atong onma amang inang jojo tu kita dihalak na prosia di Yesus asa toto kita rap pa uli-ulihon portipion asa tapatuduhon ma persituata na di jodi batado hita dipakai di batado hita gabe ula-ulana laho padinggaton portipion asa tu ulang uli Tuhan tama masuk-masuk kita. Amin matangnya kita. Ali Tuhan debata marhite turpuk pertanyaan sadarion di paingot hodo hami natar jodoh HP hami Tuhan parsidohon laho pauli-ulihon portibion mangaradoti akan nong tinopam di portibion nunga dengan jalabudi Tuhan ditopaho portibion asaradi ngulunamion parsidohon laho mengalihon dami lasni roha di tonga-tonga ni ngulunami atong padugoy mahami Tuhan asa marhite hamion toktong tarida hami na diloko di hami mandat parsidohot hami laho mangalen ngulunamion laho pauli-ulihon tanon dot portibion debata amanami asimaroham sotung holan dinamisa diri Tuhan na kupikiri hami lupa hami di akka dongan nami di akka pinopar nami di akka dongan na asing asa marhite na manjamoton na mangaradoti akka tinopam asa pasidot masuhan salud na hami na mabul portibion marlas ni roha marnida longak kami manida sude akka pambehenanmu akan tinopam di tunga-tunga di guru nami ali Tuhan debata aman nami pasu-pasu kami toktong di saludna akka ulon nami dehon di hami akka silas ni roha di jal toktoma Tuhan papos roha nami dan pasobon mu hami Tuhan diragam ni akka hamaolon na hodupi hami di guru nami atong tuhoma kupasat hami salut na guru nami yang Tuhan asa salut na hami toktong marlas ni roha toktong di bagasan roha na manguluy Tuhan mangulahon lomoni roham di bata aman nami pasu-pasu masudi luas turiam di dia pinasida Tuhan ramoti nasida daging natu nasida Tuhan padawa karangan permaran Tuhan dot parsahiton toto kami di bagasan hahipason jam toto kami di bagasan posni roha diragam nanaing sikuruson nami Tuhan di ngulu namion di bata aman nami satu umat Tuhan daging naturi nami Tuhan jal mangido hami tuho pasu-pasu ma akka pamareta nami panggonggomi hami Tuhan di bangso namion pargugoy nasida parbisuhi ma lahu manguluhon bangso namion anggiat diari na mangihon toto kami patuduhon roha na masih haholongan na toto kami mangaliw diri nami Tuhan laho patuduhon ngulu na mangaradoti akan tinopam di tonga-tonga ni bangso nang di guru namion moliate maniho ali Tuhan on matang yang nami di bagasan Kristus Yesus si hokop kami moliate maniho amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 417 ayat sada tambah ayat tolu laos tapapungu ma piliata. See
Natangnya kon ma peliata dia do pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararowani saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasaat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pas may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriap doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rahmahita mangido di tangyang hato patay. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panisan nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagugoon ro dihasangapor saliling nililing na. Amin. Asini rohan itu hata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan ni debata ama. Dohot persauran itu di parbadiaima. Namandongani hamu saluhutna. Horas madihita sude.